Mauliate di hita saluhutna. Songon on do hami parrohanami amangboru dohot namborunami sian horong ni hulahula Manurung, songon hata ni situatua ma dohononku. Jadi sahat na solu, sahat ma tu pordean, sahat ma hita mangolu, sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Anggo ulos on amangboru dohot namborungku, mangulosi daging do on. Amanta Martua Debata do na mangulosi tondi marhite tangiang sian hami hulahula. Gabe rajanami. Gabe ma jala horas, pasahat hamu ma, baen hamu ma amang pargonsinami na hombar tusi. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hamu saluhutna, pinompar ni amangborunami, dison ro do hami hulahulamuna, sian marga Manurung, pasahathon ulos na ganjang sitorop rambu. Sai torop ma jala maribur angka pinomparmuna tu joloan ni ari on. Ulos na hapal, las ma dagingmuna mamangke ulos on, asi ma roha ni Amanta Martua Debata, diulosi ma tondimuna saluhutna. Sahat ma hupasahat hami annon ulos on, sahat ma hamu gabe sahat horas. Di hamu parmusiknami, bagak baen hamu. Palu hamu ma na hombar tusi. Emma tutu. Masuk ma tu BPH, BPH Tuan Ringo se-Kota Batam. Marhite ulos on, martangiang do hami, amangboru, tu Gabe, Tulang. Amanta Martua Debata. Jumpang ma na dijalahan, dapot ma na diluluan. Marhite tangiangnami hulahulamuna, songon hata ni situatua ma dohononnami. Sahat ma inna solu, sahat ma tu pordean. Sahat ma hita mangolu, sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan. Emma tutu. Baen hamu ma amang pargonsinami na hombar tusi. Dung sidung on, mangarade ma protokol dohot parsinabung di ulaonta on. Protokol dohot parsinabung. On ma na parpudi rajanami. Di hamu raja ni pamoruonnami, dison hami ro hulahulamuna Manurung. Nunga tung mansai denggan ulaonta sadari on, une denggan. Jadi i pe tutu dison hami hulahulamuna ro na laho pasahathon ulos. Anggiat ma tutu marhite ulos on dipatiur Debata ma angka dalanmuna. Dilehon di hamu hahipason, anggiat boi hita mardomu muse di bagasan las ni roha mamuji pasangaphon Amanta na martua Debata. Jadi songon nidok ni situatua ma dohononnami, pinantikhon ma hujur di topi ni topian. Tu dia pe hamu mangalangka raja ni pamoruonnami, sai tusi ma dapot panggabean parhorasan. Emma tutu. Sahat-sahat ni solu ma na sahat di togu tu bontean ni Tigaras. Dung dipasahat hami ulos on, sai sahat ma hamu tu panggabean, sahat tu parhorasan, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Parmusiknami, baen hamu jo na hombar tusi.